42 som do šule prišiel, no aj to dziś nekak. Hač potom junu zakazane však byše ty serbscy rečiť tedy, hač potom junu či starší, also to sú na dvore za väčší diel serbscy rečili mie sobu. Ja wiele o tych znał jeszcze potom, hač to no, po let väčší diel je miestem też ižo zemrel. Potom na dobu junu widział, když my tak do šule nuč dobiechmy, so dobiechmy te ruce uprzestrecz, a su s kijom przez palce krnili. No nas małych to nie žene podrychił, ale to som ja so tak nastrožil, so si povedal, nie, to ty no chceš, to ty no chceš. No aj, ale hač som chcel, abo nic. Między hulcami w moim starstwie, ze wszelkimi stejojadzięca jeszcze w kontakcie, my na usy, albo przy raczu, albo przy bieganiu, my serbscy rečili. Mama to żenie czyniła nie, dokąd ona wiedziała, co się stało. Jak chciała swoje dzieci wieść do toho smira, że oni do predka przyjdą. Ale też z tej strony, że ona je jako hulca służyła w Berlinu. A jej kniestwo, powiem tak, nie ladachu runie jara sprzeczelne na serbstwo, choć oni wtedy też jeszcze w Berlinu miały tych sysianiców, albo tych drugich służbnych, kiż samo w serbskiej drastwie jeszcze kodżachu. Ale to ona miała jeszcze też swoje drastwo, ale to żenie w obleku nie jest tam. No jo. No i tak som ja potom też tu serbščinu tam ze moimi hulcami sobu navuknul.